To pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube achatai along pen, lapen Facebook achatai along pen, la longni achatai along labangso video kipi lapen nangkelangdun atum an aphan tame, neli Karbi Anglong arat kadokave atum aphan tame, neli Jiten Phangcho Duarbagori ahin pen kachesong akardom nanglitum kadokave aphan ta pilo. Kardom. Lasi pini puthot neli labangso Facebook lapen YouTube labangso achatai along neli rat athengno kevang alam ke lapu halo. West Karbi Anglong along ingdeng 34 Karbi Lammet Amei. Labangso amei kebi along pini itum Karbi ajutang amo along lapen Sixth Schedule area along pini itum kechelang un-e nei lapen ilitum Karbi akhei aso aphan nangkelang selet nei lapen nangkapavirji aning kehang-i atum, inut Bihari amonit labangso Karbi Lammet Amei along inut Sontu Chauhan pu labangso aphoto keklang ham aputhaksi neli pini Team Karbi Anglong authority atum aphan chokche pu neli kejongdunji pusi neli labangso achatai along vanglo. Langtha don atum, ilitum Karbi jutang jubat, Karbi Lammet Lamchong labangso kepachunji aphan sitame pini Karbi atum lam kuru, jutang kuru, Karbi Lammet Amei keja abangphu akuru atum, Karbi asongja atum, pini ilitum kethek kere abang avedetlo ma? Pini Karbi Lammet Amei, Karbi jutang Lammet Lamchong along sitame pini angtan pen kevang atum, Bihari Bengali atumsi ili Karbi ajutang Lammet Amei, Lamchong Amei sitame nangjapon alang ma? Therak meme alamlo. Pini ilitum Karbi Lammet Lamchong ajutang along sitame, Karbi Lammet Amei along sitame, pini ilitum kachelang selet nei lapen ning kedokde nei lapen la Karbi Anglong pen ke voter list pen sitame ingthan nangji, trading license pen ingthan nangji, patta pen ta ingthan nangji, dim klongpek nangne pu atum abangsi pini Karbi Lammet Lamchong Amei along sitame pini alanglitumsi nangkachepahemphudun lapen alanglitumsi ilitum aphan nangkepangri lapen nangkepangdondun lapen ilitum ajutang juta amo an sitame alangtumsi nangchepahemphu lapen nangkejaponji, lason ajakong kepidet ke kopi apotlo? Therak meme lapen ingjinso meme, lake ning samse lapen Karbi akhei atum lake kechokche pu pini council kachari atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan jongdunvek nangji. Lake chokche lake. Lake Sixth Schedule area lapen Karbi Lammet Lamchong jutang jubat hako pen tame Bihari atum le, Bengali atum le ilitum aphan nangkepinchongpi kali, lapen ilitum aphan nangkeja atum kali, lapen ilitum aphan alangtum le itum ajutang jubat nangkepinchong kali. Sitame non abangke labangso a-BJP sorkar lapen labangso non CM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum akilu pe, akilu pusi ne pudetji, akilu pen ajoksi pini Karbi Lammet Lamchong Amei an sitame pini keche kebe Bihari atum aphan kadokave tame nangkejadun lapen nangkapachepahemphudun, laso ajakong chehodaidet. Labangke Karbi jutang jubat Lammet Lamchong akurupo akurupi atum aphan kepavirlo lake. Kepavir binonglo. Ilitum theklonglo, chetherak meme. Si labangso aphoto ketheklok pen apot neli ning dukpik an lapen chokche lake Team Karbi Anglong atum chokche. Lake pini CM Tuliram Ronghang kilu apotlo. Pini KSA hamphang asong atum an tame labangso aphuthak ningjejelo ma pusi ning kangsampo. Duklipo ma la? Chokche pu jongjelo ma? Lake pekeng nangji pu pupelo ma? Mo kevangjilang labangso Karbi Lammet Lamchong along ke pini angtan pen kevang atumsi labangso social media Facebook page along kepachethangji, anong kepatheji, kapaklangji aphan ke Karbi amumang kavedet lapen kepavirdet ke lake chokche. Chokche lake. Kopi apotlo ma pulote Karbi Lammet Lamchong Amei lake Karbi atum amohor lapen arje nangji. Pini akaprek akhei atum, latum jutang jubat, Lammet Lamchong kebi tame pini Karbi atum aphan, jasemet ilitum aphansi nangbipiji ma? Nangbipipe mati. Setame pini Karbi Anglong atum abangke ilitum langtha. Langtha laso photo. Nangtum lang pametha. Lake West Karbi Anglong along ingdeng 34 Karbi Lammet Amei. Inut Sontu Chauhan pu inut Bihari amonit si alangli secretary keklem. Lapen alangsi social media Facebook page along kepachethang. Labangso chethangdut pen neli ketheklong lapen Karbi arat atum ketheklong anta ning kipung lapen ning kekang abangke do lapen ning ingsamse. Lapen labangso klangdet social media Facebook page along, WhatsApp group along klangdet aphi, labangso alam arong dovoi na lapen Council Team Karbi Anglong atum aphan kechokche heno pu pini Karbi arat atum labangso aphoto. Lake hala Sontu Chauhan pu aphoto along pabin chekchek si Karbi amonit atum aphan banghini ladak bangso aphoto kebi. Lake duplicate lake. Lake duplicate. Bonta kechengsi original abangke Sontu Chauhan labangso photo si kebi lake West Karbi Anglong along ingdeng 34, labangso non 2026 aningkan abangke, labangso Lammet Lamchong kebi abangke, lake inut Bihari amonit Sontu Chauhan pu amonit si alangli secretary si klembom, alangli photo si lake original aphoto ke lahenlo jo, nanglitum langnon, lake Facebook page, social media along kepachethang chenglo. Lapen aphi tu BJP IT cell atum labangso aphuthak pini Karbi arat atum aphan amek keharlipji lapen labangso adai pini Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan kepajokdunji pusi puthot labangso Sontu Chauhan pu aphoto alongsi puthot ke-edit thusi duplicate bonai thu lake Karbi amonit amohor banghini kebi nanglitum langtha. Lake duplicate. Lake non BJP IT cell atumsi lake kepakengdun pusi alang labangso photo along ke chinidaklo. Setame original abangke lake hala Facebook page lapen YouTube along, Facebook page along kepaklang la Sontu Chauhan pu halo. Karbi arat atum luri lapen duklipri lapen labangso abangke KSA hamphang asong atum an tame, social organization atum an tame, Karbi atum an lake chokche pusi pu nangji. Kopi apotlo pini ilitum Sixth Schedule area along, mate Sixth Schedule along, ilitum Karbi Anglong Sixth Schedule along kopi apotsi pini Karbi Lammet Lamchong jutang jubat amo ta pini Bihari Bengali atum aphan ahemphu kepek nangji, keja abang kepek nangji? Kopilo nangchinidun latum Karbi ajutang? Itum aphan nangkapahijimji aphanlo. Itum ajutang nangkapavirji atumlo. Itum ajutang anta abang kelar pon-etji atumlo. Tangte kopilo latum a Bihari amonit aphan labangso Lammet Lamchong along keja abang, kachepahemphu abang, ketok kerim abang, ajat akam tame kepachun abang kopi apotsi ahemphu kepekdetlo? Labang ke chokche itum Karbi arat atum labang ke chepakengvek nangji. Lapen labangso aphuthak abang ke chokche pu jongdunvek nangji. Neli pini social media lapen YouTube lapen Facebook along ketheklok pen apot isi ningduk lapen Karbi arat atum chijinso meme lapen therak meme. Pini Karbi Anglong along pini jutang akuru atum avedetlo ma? Lun akuru atum avedetlo ma? Pini arje mumang kachebi anta katherak dolo ma? Pini Karbi Lammet Lamchong along tame itum Karbi atum akuru akulak, Karbi Lammet Lamchong ajutang akuru atum pini labangso arje mumang anta pini chepaklang haihedetlo ma? Ma chepaklang longlelo ma? Chepaklang longlelo ma labangso aphuthak? Pini Sontu Chauhan inut Bihari amonit aphan kepaklang rong ke. Pini Karbi Lammet Lamchong jutang jubat lahai aphurkimo along lapen lahai akam along tame pini Karbi Lammet Lamchong ajutang akuru atum labangso arje mumang anta kopi apotsi kebi haihedet, mate kopi apotsi kebi longledetlo? Komatlo labangso authority kepi? Komatlo labangso aron kedeng? Komatlo labangso abidi kepi? Komatlo labangso alam kapinkhat? Team Karbi Anglong atum chelangdun pame lake CEM Tuliram Ronghang kilu apotlo. Lapen pini Karbi Anglong arat atum pini kadokave KSA hamphang asong lapen Karbi Lammet Lamchong kadokave ajutang akuru atum kopi apotsi pini social media Facebook page along amohor kapaphrai pondak, arje kapaphrai pondak. Lake chokche, chokche pusi neli labangso chatai along pen neli ning dukpik lapen isi therak meme ongsi neli labangso chatai along kevang. Lasi lake ingsamriri lapen lake duklipri lapen ke chokche lake jong-onvek nangji, lake Karbi Anglong team, Karbi Anglong atum kethe keding atum lake kethekthe kilu lapen do-an ajakong ta chipidet apotlo. Pini council, pini longle phelang, pini ilitum alongri longpat, patta pen chenglok, license pen chenglok, voter list pen chenglok, pini keche kebe Bihari atum aphan kehodai chot ta kali. Pini jutang Karbi Lammet, pini Karbi Lammet, Karbi Lammet Lamchong jutang jubat along an tame jakong chipidet kopi apotlo. Council kechari atum pini Bihari atum aphansi pini ke kadokave ajakong chipitanglo. Pini voter list kangthanji kali, pini patta kangthanji kali. Pini angtan pen kevang atum an aphan Sixth Schedule area along longle phelang dim klong kepekpedetji kali. Non abang ke lahai alam ke aphi alam non ke Lammet Lamchong Karbi jutang Chingthur Amei along setame, Lammet Amei along tame kadokave kepachunji, ketok kehiji, kerim kebiji, la kadokave ajakong ta Bihari atum aphansi pithudet. Si labangso aputhak abang ke ning ingsamse lapen duklipri, Karbi arat atum duklipri lapen lake kechokche jong-onvek nangji lapen lake chepakengvek nangji. Lasi mo kevangjilang abang ke lason thakthaksi Karbi atum arje amumang, pini Karbi Lammet Lamchong akuru atum aphan pini social media along anta arje mumang bipon haihe, angthek paklangpon haihe pute kopi ale dolang. Komat abidilo lake, komatsi kapinkhatlo lake. Pini Karbi jutang Lammet Lamchong Amei along tame pini Karbi atum arje mumang pavirnang pu alam, pavedet ta chok pu alam, arje mumang anta bipon nangne pu alam komatsi labangso aputhak kapinkhatlo, komatsi labangso asai kedenglo. Labangso aputhak abang ke pini Karbi Anglong arat atum anta duklipri pusi neli Jiten Phangcho ahin pen tame sodak pen pini Karbi arat atum aphan pachinilo. Therak meme, laso ateng pulote therak memelo lapen virdet khangjanglo. Asontin mata pavirlap khangjanglo. Pini Karbi Lammet Lamchong Amei akuru, pini jutang jubat akuru anta pini arje mumang anta social media along paphraipon laptanglo. Pini pavirpon atanglo. Arje amohor anta biponpetanglo. Lasi lake ilitum Karbi akhei virdetlo, lapen pajutkoklo, lapen paphraidaklo pu angthek ke non klangdaklo. Lasi labangso aputhak ke ning ingsamse, lapen labangso aputhak ke duklipri. KSA hamphang asong atum an setame labangso aputhak abang ke jongdun nangji lapen pakeng nangji labangso aputhak ke. Lake chokchepik akam lake. Lapen Karbi akhei aphan ke pavir pu pajutkok khangjang labang ke. Lahelo. Pini labangso aputhak, neli labangso YouTube lapen Facebook along kevang aputhak ke. Labangso video, labangso message, labangso alam aputhak abang ke, alongtin setame labangso video pen ilitum labangso kechokche abang ke pakengdun nangji pura nanglitum labangso birta ke pi-et masi. Lalo, kardom.